Ttṣawer-agi i d-tettwalim d ttṣawer deg yiwen ubrid anda tella lemɣawla s waṭas, ladɣa di tṣebḥit. Ayagi iḍerru-d di temdint n Tizi Wezzu, di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, anda uqbel ad yali ṭṭlam, uqbel ad d-tali tafat, lweqt ihi wid yettẓallan tteffɣen di leǧwameɛ neɣ tteddun ar leǧwameɛ ad ẓẓallen, lweqt ideg aṭas n wid diɣen yettazzalen ɣer lxedma-nsen, ayagi iḍerru-d s tazzla s waṭas di tlemmast n temdint. Amer d lebɣi ad d-ilin les ralentisseurs neɣ les dos d'âne akken qqaren, akken ur d-ttilint ara tedyanin. Amer d lebɣi imḍebbren ad rren lwelha-nsen ɣer wayagi-nni, ɣas akken neẓra ur d-ttekkaren ara zik nutni. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.